Peppa. Mina olen põrsas Peppa. Ja see on minu väike vend, põssa Priidik. See on otsu emme. Ja see on otsu issi. Peppa. Priidiku uued riided. On kena päikseline päev. Peppa ja Priidik mängivad aias. Porilombid. Peppale ja Priidikule meeldib porilombis üles alla hüpata. Priidik, sa oled üleni porine. Peppa, Priidik. Priidik, eeldeke, mis väike porine põrsas? Sind on vaja vanni pista. Ja su riided on vaja puhtaks pesta. Priidikut pestakse vannis. Priidiku riideid pestakse pesumasinas. Neid riideid on juba 1000 korda pestud. Priidiku riietes on augud sees. Kui pesta riideid 1000 korda, kuluvad neis augud. Ma näen su peppood, Priidik. On aeg Priidikule uued riided osta. Noitsu emme viib Peppa ja Priidiku riidepoodi. Tervist, Noitsu emme! Tervist, Prelianes! Kuidas ma saan aidata? Meil oleks Priidikule uusi riideid tarvis. Sulle veab! See on ju riidepood! Kõigepealt tuleb sind üle mõõta. Siruta nüüd käed välja. Priidik arvab, et te tahate teda kõditada. Luban, et ma ei kõdita sind, Priidik. Väga hea. Sa oled väga tugev põrsa. Näed nüüd, Priidik. Prelli jänes ei kõditanudki sind. Ei jah. Aga mina kõditan. Priidikule meeldib kõditamine. Nõndaks, valime siis Priidikule uued riided. Kuidas see sobiks? Väga hea ja soe. Priidik saab seda proovikabiinis selga proovida. Priidikul on seljas suur villane kampsun. See on nii nunnu välja, Priidik. Valge pole lompide jaoks vist kõige sobivam värv. See on kõike muud kui valge. Priidik, sa näed välja nagu kloun. Priidik ei taha välja näha nagu kloun. Liiga kirev. Aga kuidas need riided sobiksid? Nüüd sa oled nagu mõni pingviin. See pole siiski päris Priidiku moodi. Aga kuidas oleks sellega? Põhimõtteliselt sama, mis enne. Oh jah. Priidik, sa oled välja nagu sina ise. Mis sina arvad, Priidik? Hurra! Priidikule meeldivad tema uued riided. Issi, me oleme kodus. Kas Priidik ei saanudki uusi riideid? Need ongi tema uued riided, Noitsu issi. Sama, mis enne ainult ilma aukudeta. Või nii. Kas me võime nüüd aeda mängima minna, emme? Jaa, lähme kõik aeda mängima. Juhu! Vaadake, porilomp. Hakkame selle süppama. Üles alla hüppame kõik porilombis. Plirts, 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 plarts. Plartsu teen ma siin ja plartsu teen ma seal. Siin plirts, seal plarts, igal pool plirts, plarts. Üles alla hüppame kõik porilombis. Plirts, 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 plarts. Priidik, suued riided on nüüd ka porised. Sa vaata parem oma enda riideid, Peppa. Ja sina oled ka väheke porine, Noitsuissi. Sa ise ka, Noitsu emme. Tühjaga, see on kõigest pori, see tuleb pesus maha. Kui nagu nii saab pesema, siis hüppame õige väheke veel. Jaa! Peppale, Priidikule, emmele ja issile meeldib poriseks saada. Kellele siis ei meeldiks poriseks saada? Tõlkinud Viktor Kulm teksti lukes Harriet Tompere. Peppa Pig.